met loten, dan sajen see irjent buy now, un dan sellen daut kjeepen, ooda doa opp sennen fa onse Grupp, ooda doa opp sennen toom komen fa ons, met ons toop schaufen, ooda ieescht sach jie hia veleicht, doa wia een Barcode aun, daut sajcht, scan to donate, daut es een Call to Action, daut es jun Poat dan, daut es een Aunroopen toom methalpen en de Kjoakj met Jelt. Un dan de Call es, daut hia en dise Grupp nengonen, un daut scan un dan de Nopp klikjen, soo daut daut kaun donaten. Soo daut es een Call to Action. Un daut woat jebrukt aulawäajen. Un daut, de Jakobusbreef, soo aus ekj dit doa derch aunfunk studieren un bät derchgonen, doa dan, daut es een Wuat waut mie kjeem, un daut es really waut Jakobusbreef es. Jakobus sajcht, kjikj mol, wie haben de Lia von Jesus. Jesus haft ons aul dise Lia jejäft. Wie haben daut Wuat, daut Wuat Gottes, nu doo doa waut met. Nich bloos horchen un dan nuscht met doonen. Doa horchen, dan doo doa waut met. Un daut es waut de Jakobusbreef gaunz voll es. Un foaken woat de Jakobusbreef veleicht jebrukt toom dolla lieren, daut wie sellen met Woakjen seelich woaren, daut wie sellen sea schaufen, daut wie kjennen Goodet doonen, un dan wie woaren jenuach Goodet doonen, daut wie doaderch woaren jerat woaren. Oba daut es nich waut Jakobus von schriewen deed. Je dolla eena daut studieren deed, daut kjemt bloos wada un wada rut, daut hee sajcht, dit es woo de Christen sellen läwen. Dit es woo wie sellen läwen. Nich toom seelich woaren, oba dit es wäajen wie seelich sent, soo dit sell wie läwen. Un Jakobus deed ons aunroopen, fa aul dee waut daut läsen doonen, to dee Tiet, uk vondoag. Hee deed ons aunroopen un aunsporen, daut wie sellen en ons Gloowen utläwen. Waut wie jleewen, daut uk läwen, daut daut oppmatchen deit, nich? Wan wie sajen, wie jleewen dit von Gott un wie jleewen dit von de Bibel un wie jleewen dit waut Dinja sellen sennen, daut saul ons Läwen, waut wie doonen, saul daut uk matchen, daut saul äwareen sennen. Ons Gloowen, daut saul een läwendja Gloowen sennen, daut wie actually daut utläwen doonen. Soo, daut es een kjlien bät een kind of waut Jakobus, de Breef von Jakobus deit. Soo, wie wellen en Kapitel 1 hia nu nengonen, Varsch 19, un wieda een bät äwakjikjen, waut hee hia ons deit fa Weisheit aunroopen, fa ons aus de Kjoakj, un woo hee ons deit een Call to Action jäwen, daut wie aus Christen sellen, woo wie sellen läwen, woa daut dan waut sajen. Soo, daut sajcht es dit. My dear brothers and sisters, understand this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to anger, for human anger does not accomplish God's righteousness. Un fuaz kjenn wie daut hia wada seenen, hee deit ons denkjen halpen, hee deit de Läsa denkjen halpen, hee sajcht, hee deit an aunschriewen, soo steit, Breeda un Sestren. Un soo, daut sent dan, hee deit de Christen räden. Ekj hab hia kloa seenen, hee deit de Christen räden. Un soo steit, sajcht hee dan, daut hee ons hia soo wiesen, woo wie sellen läwen, wan wie aul een Christ sent. Un een aundra Wajch toom dit nonkjikjen es, wan wie een Poat von de Famielje sent. Un wie doonen dit tus noch mol, ekj saj noch mol to onse Kjinja, daut en onse Famielje, doa hab wie daut soo steit. En onse Famielje doo wie nich soone Dinja, nich? Wan dee daut Instructions jäwen. Un daut es krakjt waut James hia uk deit. Wan du Poat von de Famielje Gottes best, wan du Poat von de Jemeent best, de Jemeent Gottes, wan du een Gottes Kjint best, een wadajebuarna Christ best, een Jesus Nofolja best, dit es woo dee läwen doonen. Dee doonen Jesus nofoljen, dee doonen Jesus siene Teachings nogonen. Un daut meent nich, daut wie daut woaren emma aule krakjt rajcht doonen kjennen, aules nokomen, volkomen daut sennen. Oba daut es wua wie no han rieekjen doonen. Un daut es uk wua wie bennen wausen doonen. Wie woaren, wie sellen dolla un dolla soo aus Jesus woaren. Un daut es waut hee hia deit sajen. Hey, jie sent Poat von dise Famielje, Breeda un Sestren. Un dit es woo jie, daut hee ons hia met wiesen, woo wie sellen Dinja utläwen. Un Jakobus, hee haft von twee Städen, wua hee väl von siene Teachings häakjrieen deit. Wie sent, opp Enjlisch saj eena influence, wan somebody an influence aun ons haft, an influence, daut deit väl sajen, nich? Waut ekj hia prädjen doo un waut ekj sajen doo, daut haft väl to doonen met wua ekj läsen doo, waut ekj läsen doo, wua ekj no horchen doo, met woone Menschen ekj rom sie. Daut kjemt emma rut un daut haft met junt krakjt soo staut. Fa waut emma du väl met aunnämen deist, un daut deit rutkomen. Un Jakobus haud twee Städen, wua hee väl Dinja met aunkomen, un daut wia dit. Hee wos met Jesus toop opp. Jesus wia sien Haulfbrooda. Soo, hee es von kjlien aun met Jesus toop oppjewossen. Un tweedens, hee wudd han de Proverbs, wudd hee han väl memorized, wudd hee wudd han, I guess, bät jelieet han un daut han en Denkj jehoolen, utwendich jelieet. Daut Buak Proverbs, un to dee Tiet wia sea huach aunjehäwen, daut wia Weisheitbuak. Un see deeden daut lieren en de Heima. Soo Jesus wudd, I mean, Jakobus wudd daut han met Jesus toop oppjewossen. Un hee haft Jesus siene Lia jelieet. Un nu, un daut hee, un dan noch de Proverbs. Un daut woa jie hia fuaz seenen, daut hee kjemt hia en siene Lia rut. Daut hieet sikj meist krakjt soo aus wan eena Proverbs räden deit, läsen deit, oba daut es en daut Niee Tastament un daut es Jakobus, waut daut schriewen deit. Un Jesus siene Lia kjemt uk derch dit Buak, un hia woa wie derchgonen wieda, woa jie fuaz seenen, daut Jesus siene Lia kjemt opp wada un wada. Soo daut es wua hee sien Influence haud un Enfluss haud, wia von Jesus un de Proverbs. Un dan sajcht hee daut everyone, hee sajcht aula. Nich bloos de Prädjasch, nich bloos de Kjoakjenleida, dit es fa aul. Fa jieda eena, jieda Christ, jieda eena, waut doa sajcht, hee well Jesus nofoljen un deit Jesus nofoljen, hee sajcht soo dit: Jie sellen slow to speak, sacht sennen toom räden, nich fuaz bosich sennen un fuaz wellen waut sajen, waut trigj sajen, veleicht waut sajen. Wie sellen, oba hee sajcht ieeschtens, wie sellen reed sennen un haustich reed sennen toom horchen. Oba wie aus Menschen, wie sent groot aundasch oppjewired jeweenlich. Wie wellen emma fuaz waut sajen. Un wan somebody waut sajen deit un wan daut nich gaunz stemmen deit, dan sent wie aul bloos emma reed un wie luren, bat wie eemol waut kjennen doa nenn hupsen, dan woa ekj uk fuaz sajen, dan woa ekj miene Meenunk sajen. Daut es woo wie aus Menschen sent oppjewired, oba hee deit ons hia toroden, wie sellen sacht sennen, I mean, haustich sennen toom horchen, sacht sennen toom räden un dan noch sacht sennen toom doll woaren. Daut es interessaunt, woo dee to dee Tiet uk met soone Dinja han omjegonen aus wie vondoag dan, nich? Daut hieet sikj soo aus wan dee wudd krakjt to ons vondoag räden. Un en de Proverbs, doa läs wie uk, soo steit en Kapitel 8, daut sajcht: "Listen to instruction and be wise, don't ignore it." Soo de Weisheit doa von Oole Tastament un de Proverbs haben, daut sajcht de Schriewa uk, hee sajcht, wie sellen, wan doa soo something ons väajestalt woat, instructions jejäft, dan sent wie weis, wan wie doa no horchen doonen. Un dan sajcht noch wieda, noch waut en Proverbs 13 sajcht daut: "The one who guards his mouth protects his life, the one who opens his lip invites his own ruin." Soo dee waut äa Mul oppaussen doonen, un oppaussen waut see sajen doonen, dan sajcht fa dee, dee deit sien Läwen beschutzen. Un Proverbs 15 sajcht: "A hot-tempered person stirs up conflict, but one slow to anger calms strife." Soo daut sajcht daut uk en de Weisheit waut wie doa haben, daut sajcht daut von wie, dee waut haustich doll es un sea doll woat, dee deit bloos Trubbel opprieren, dee deit nich, jo, dee deit Trubbel opprieren. Un dee waut sacht es toom doll woaren, dee deit Fräd brinjen. Un dee deit daut, I guess, dee deit Fräd brinjen un Dinja doakomen. Wie weeten krakjt woo daut schaufen deit em Läwen. Daut es nuscht waut Nieet. Daut wie dealen met soone Dinja un wie weeten daut, woo wichtich daut es. Un Proverbs 25 sajcht: "A person who does not control his temper is like a city whose wall is broken down." Soo, doa sajcht daut, eene Persoon waut siene Wut nich kaun unja Kontroll brinjen, daut es krakjt soo aus wan eene groote Staut es, wua de Waunt es doljekjäwelt, wua dee, I guess, wie weeten, en de Bibeltiet Stauten, groote Stauten, dee hauden Waunten romjebut, waut an deeden beschitzen. Un daut es waut hee sajcht fa eene Persoon, waut nich kaun siene Wut kontrollen. Soo, dit sent Dinja, daut hee hia ons wada, soo aus wie sajen, a call to action, hee deit aunspieren. Dit es een Christ, dit es woo wie sellen läwen. Wie sellen horchen. Un daut deit uk räden von Gott sien Wuat hia. Wie sellen horchen no Gott sien Wuat uk, no ons unjarenaunda, oba especially, I guess, Gott sien Wuat horchen. Wie sellen doa loten nenkomen, horchen, un dan sacht sennen toom räden, uk sacht sennen toom doll woaren. Un wuarom, un hee jeit uk wieda un sajcht daut, Menschen äa Dollheit. Von Menschen, wan wie doll sent, wie proowen Dinja to doonen met doll sennen, hee sajcht daut, it does not accomplish God's righteousness. Daut woat nich Gott siene Jerajchtichkjeit brinjen un Dinja rajcht moaken, daut Gott daut rajcht moakt, wan wie ut onse Wut ooda met Dollheit schaufen doonen. Hee sajcht, daut halpt nich, wan daut woat nich Gott siene Jerajchtichkjeit brinjen. Un ekj jleew, daut es een gooda denkjen halpen fa ons, daut wie aun denkjen doonen, daut krakjt daut, woo doll wie eensjemol woaren doonen, daut halpt nuscht fa Gott sien Kjennichrikj oppbuen. Un dan wieda, poa Varsch wieda, sajcht hee: "Therefore, ridding yourself of all moral filth and evil that is so prevalent, humbly receive the implanted word which is able to save your soul." Soo daut jeit hia noch een Staup wieda. Nich bloos horchen, oba hee sajcht daut Gott sien Wuat loten nenkomen, no eenem nenkomen, daut sell wie uk doonen. Un dan noch, ridding yourself of all moral filth. Un wie seenen dit derch daut Niee Tastament en veschiedne Städen, en Galata, en Efeesa, en Kolossiens un soo wieda. Doa emma wada rät daut von de Dinja, waut de weltliche Dinja sent, de Dinja, waut just, waut hia rät daut von doll sennen un haustich räden un nich ieescht horchen, aul soone Dinja. Hee sajcht, wie sellen ons de Dinja aufnämen, aufmoaken, soo daut wie kjennen soo läwen, aus de Christen sellen läwen. De Dinja to Sied saten. Un again, daut sent Dinja, waut wie nich, daut es nich something, waut wie sellen bloos doonen, soo daut wie kjennen Christen woaren, oba dit es, aus een Christ, dan, wan wie daut enwoaren en ons Läwen, daut es daut latste von de Räd, self-aware sennen, wan wie daut enwoaren, daut ekj hab Trubbel, un ekj woa veleicht too leicht un too haustich doll, wan ekj daut enwoaren doo, ooda wan een aundra Brooda ooda Sesta no mie kjemt un sajcht daut, hey, mie sitt soo, du hast een bät Trubbel met de Wut, du deist too leicht wutich woaren. Un daut kaun veschiedne Dinja sennen. Wie räden hia daut von een Dinkj, wäajen daut es waut Jakobus sajcht. Oba wan wie enwoaren, daut wie dan sindjen un denkjen, ooda een Brooda kjemt no ons en Leew un sajcht daut, hey, du deist hia läwen, daut deit nich oppmatchen, soo aus een Christ saul läwen, dan sell wie reed sennen un deemootich sennen, om to sajen, okay, waut kaun ekj doonen, om daut ekj dit kaun aufdoonen? Wie sellen dit aufdoonen un daut wie kjennen dolla soo aus Christus woaren. Un wieda jeit hee, sajcht, "But be doers of the word, not hearers only, deceiving yourself." Un daut kjemt met dit to doonen, wan wie wellen wausen en Jesus nofoljen en ons christlichet Läwen, dan mott wie Gott sien Wuat nofoljen un de Dinja doonen, waut wie lieren doonen. Wan wie fa de Läwenstiet hia no de Kjoakj kjeemen, un satst die doa un du hieescht Gott sien Wuat jeprädicht, un kaust even no Hus foaren un diene Bibel derchläsen, läs de gaunze Bibel derch, een gaunzet Joa, un wada un Joa, wada un Joa, wada. Oba wan du never woascht gonen un de Dinja, waut du lieren deist, waut Jesus die ons deit aunroopen, aus Christen läwen, wie woaren nich wausen en ons christlichet Läwen. Wie hieren un wie hieren un wie hieren. Oba wan wie daut hieren doonen un wie daut dan uk doonen, daut utläwen, dan wausen wie en de Dinja. Un dan kjenn wie dolla soo aus Jesus woaren. Un daut sajcht hia, deceiving ourselves. Wan wie bloos horchen doonen un nich Gott sien Wuat nofoljen doonen, dan doo wie ons, I guess, vefieren derch daut. Un dan haft hee hia een Biespel jejäft, un daut es Jakobus, wie sagen daut väl, poa Sieden trigj aul, en Kapitel 3, daut Jakobus haft väl Biespels jejäft en daut Breef. Un hee deed daut sea soo moaken, daut wie daut kjennen vestonen. Un woo daut wudd loten, wan wie daut Dach en un Dach ut utläwen doonen. Un nu daut hia wada een Biespel brucken, woo daut loten deit von Mensch, emma kjemt no Gott sien Wuat hieren, oba doa nuscht met deit. Bloos emma horchen, oba daut nich deit nofoljen. Dan sajcht et, steit, "Because if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like someone looking at his own face in a mirror, for he looks at himself, goes away, and immediately forgets what kind of person he was." Soo, hee sajcht hia, un hee deit dit Biespel jäwen, daut wan du somebody best, waut du best emma daut Gott sien Wuat horchen, oba du never waut met deist, daut es een Mensch, waut jeit en een Spieejel kjikjen, un dee sitt sikj selfst doa em Spieejel, un dan soo schwind dee fuat jeit, dan haft hee uk aul vejäten, woo hee am jeloten haft. Jo, fält veleicht to kjamen, fält ons veleicht to putzen, veleicht waut aufwauschen von Jesecht, oba hee sitt daut doa, oba hee deit doa nuscht met. Un jeit oba soo trigj en de Welt nenn. De Menschen seenen daut aula nich. Hee haft daut jeseenen, oba haft doa nuscht met jedonen. Soo, Gott sien Wuat es soo, daut es een Spieejel. Dee wiest ons daut, wan du en een Spieejel kjikjen deist, wan wie en Gott sien Wuat nenkjikjen, dee wiest ons, de Heilje Jeist wiest ons, kjikj mol, doa es something, waut du saust loosloten en dien Läwen. Kjikj mol, hia es something, wua du deist een Wajch läwen un daut deit nich schmock loten, soo aus een Christ disen Wajch läwen. Du deist Menschen wee met dän Wajch du läwen deist, wan daut, wie daut seenen, En daut Spieejel, waut doo wie doamet? Wan wie ons zemorjes en dän Spieejel seenen un wie seenen, daut wie haben met onse veschlopne en onse Uagen bennen, dan komen wie no de Oabeit un opp eemol, wan noch mol, wan een bät lot es, dan, nich, dan jeist lot en de Bodstow, saj, "Uh, hia." Oba daut es waut daut es. Wan wie romgonen aus Christen un wie doonen nuscht met waut wie hieren, dan sent wie krakjt soo aus een Mensch, waut ons jeseenen haft, oba wie doonen nuscht met. Dan jeit hee wieda un sajcht hee, "But the one who looks intently into the perfect law of freedom and perseveres in it, and is not forgetful hearer, but a doer who works, this person will be blessed in what he does." Soo de aundre Persoon, dee waut daut seenen deit un sea daut doa nenkjikjen, hee rät hia von the perfect law of freedom. Un hee rät hia von the law of freedom, waut de jratste Jeboot waut wie haben, waut Jesus ons jäwen deed, en Matäus 22. Aulsoo, aus ekj ieescht aul säd, daut Jakobus daut väl von Jesus lieren un wieda lieren. Un daut es Matäus 22, doa hab wie daut, wua de Froag jestalt woat to Jesus, waut es daut jratste Jeboot? Un daut jratste Jeboot waut doa es, un daut es, toom ons Näakjsten leewen un Gott leewen. Dee twee Dinja, daut es waut wie aus Christen sellen nofoljen. Un met dee twee, wan wie dee twee Jeboten hoolen, dan doo wie aule Jeboten hoolen, waut doa jeschräwen sent en de Bibel. Soo lieet ons em Nieen Tastament. Un daut es waut hee hia von rät. Hee sajcht, dee wäa no dise Jeboten nenkjikjen deit, the perfect law of freedom, un daut es, daut Gott haft ons frie jemoakt, daut wie een Kjint Jesus woaren. Nu, wan wie no Jesus komen, Gott haft ons gaunz frie jemoakt un losjemoakt von aul de Sind un aules waut ons deit trigjhoolen, to Menschen leewen un Gott leewen. Wie sent nu frie Menschen. Sent nu een poa Joa trigj, dan jinkj ekj derch daut Buak von Galatians. Un daut Buak von Galatians, Paulus brukt een gaunzet Buak, om daut derchtogonen un de Menschen wiesen, woo frie wie sent en Jesus, om daut christelje Läwen läwen. Om Leew bewiesen un om Menschen halpen, om Gott huach aunhäwen. Un daut es waut hee hia von räden deit. Hee sajcht, wie sent frie, om Gott leewen un ons Näakjsten leewen, von deejanja. Soo, enne Städ en dän Spieejel kjikjen un vejäten, waut ons jeloten haft, un nuscht met doonen waut wie seenen. Wie kjikjen doa nenn, wie kjikjen en Gott sien Wuat nenn. Un dan, wan wie wieda gonen, un ekj jleich soo daut hia sajcht, that is not forgetful hearer, but a doer who works. Nu, un ekj denkj dan veleicht aun, woo saul ekj volkomen sennen von aul dise Dinja? Woo saul ekj daut en Denkj hoolen, waut ekj aules saul nokomen aus een Christ? Oba veleicht, jleich soo sea, wie sellen veleicht jleich soo sea beduat sennen aun daut es, leewa, wan wie wua waut seenen, dan doa waut met doonen, nich? Wan wie wua seenen, doa fält Help, dan halp wie. Wuarom? Wäajen wie sent een Poat von Jesus siene Famielje. Because daut es waut Jesus wudd wellen haben, wie sullen doonen. Daut es waut Jesus wudd doonen. Soo dan, wan wie daut nich vejäten, waut wie jelieet haben, daut es, wan wie derch ons Läwen gonen, wie wua waut seenen, un wie komen veleicht wua aun un dan oajat ons daut gaunz jrassich sea, un dan foat eenem de Wut aun. Oba dan felt eenem daut bie, okay, wacht mol een bät. Gott sajcht actually en Jakobus, un Gott sien Wuat sajcht, ekj saul nich doll woaren. Un wan ekj woa doll woaren, daut deit nich Gott siene Jerajchtichkjeit brinjen. Okay, dan kjenn wie trigjstappen. Dan kjenn wie daut loten, nä, okay. Daut es waut Gott sajcht. Un dan kjenn wie gaunz jeloten sennen un vetruen, daut Gott woat sikj met dit weeten. Gott woat siene Jerajchtichkjeit brinjen. Daut es nich miene Oabeit. Un even wan ekj proow un ekj woa doll woaren, daut woat nuscht Goodet brinjen, soo dan kaun ekj Loft holen un sajen, okay, Gott woat sikj met dit omgonen. Waut emma hia es oajch aunjegonen, un daut kaun sea oajch sennen. Ekj saj nich, daut daut rajcht meent, oba wie kjennen bloos vetruen, daut Gott woat sikj met daut weeten. Daut es waut Jakobus hia rutbrinjt, daut onse Dollheit, onse Wut woat nuscht Gott siene Jerajchtichkjeit verbrinjen. Soo waut Jakobus hia deit, un daut derch de gaunze Breef Jakobus, es, hee deit ons wiesen, woo daut loten deit, wan du Jesus Nofolja, Jesus siene Kjinja, läwen, Dach en un Dach ut. Un wan dee doa hia en dise Welt läwen, en dise Welt, wua noch Sind es, wäajen En de ieeschte Poat von Kapitel 1 haft hee väl jerät von woo wie aus Christen sellen läwen, wan wie derch eene sea schwoare Tiet gonen. Un nu jeit hee wieda, un deit hee wieda lieren aun woo wie sellen omgonen. Oba hee deit ons wiesen, woo daut luten deit von Christen dit utläwen doonen. Un wan jie doa nu kjikjen doonen un derchdenkjen doonen, aules waut ons hia lieren deit en dit Breef, un daut haft to doonen met aules von de Bibel, but especially nu waut wie hia ankjikjen, daut es, daut haft aules to doonen met ons Näakjsta leewen un Gott leewen. Wan wie dise Dinja nokomen. Un sellen nokomen. Dan wieda, en de latste twee Varsch, 26 un 27, sajcht hee: "If anyone thinks he is religious without controlling his tongue, his religion is useless and he deceives himself." Soo, väl mol kjikj wie no Kapitel 3, wua hee rät von woo wie onse Tung brucken sellen aus Christen un woo wie kjennen dee brucken fa schlajchte Dinja un goode Dinja. Un nu hia, un sajcht hee, dit es ea Kapitel 3, oba hee sajcht daut, wan du jleefst daut du best religious, un wan wie wudden soo denkjen, von, ekj sie een sea gooda Christ, ekj sie sea religious, ekj foa no de Kjoakj, ekj doo aul, ekj doo no de Kjoakj jäwen, ekj läs miene Bibel, ekj doo aul dise goode Dinja. Oba, hee sajcht, wan du nich kaust diene Tung unja Kontroll haben, un wie latst Pastor Dietrich deed je ons wiesen, woo see de Pieed kunnen unja Kontroll hoolen met de Bit un de Bridle un de Lien un de Pieed daut, waut dän rieden deit, ooda de Leida deit. Wan wie nich kjennen onse Tung kontrollen, hee sajcht, dan es aul ons religion waut wie haben, aul daut Goode waut wie proowen to doonen, soo aus een Christ läwen, hee sajcht, daut helt aula nuscht aun. Wie motten eemol kjennen onse Tung kontrollen un toom daut aul daut äwaje, because daut äwaje woat nich oppmoaken fa daut, wan wie kjennen onse Tung nich kontrollen. Un dan wieda noch pure and undefiled religion. So, religion un waut doa rein es, waut doa nich schwiensch es, waut doa rein es, waut doa rajcht es, sajcht hee, ver Gott, daut es dit, daut wie doonen de Wätfrues un de Orphans, de Kjinja, waut doa nich Elren haben, daut wie no dee no kjikjen doonen. Ooda dee besieekjen. Some translations sajen, daut wie dee besieekjen doonen, ooda no kjikjen, un dee oppaussen, daut haft aules to doonen met Gott sien Hoat. Gott sien Hoat es fa aule Menschen. Un Gott haft, wie kjennen derch de Bibel seenen, especially wie kjennen seenen, aus Jesus hia opp Ieed wia, wan hee nu mank de Menschen wia, Gott haud emma, un Jesus un Gott haud een grootet Hoat un haud Metlieden met dee, waut doa soo wieren to Sied jestalt. Von dee, waut de Menschen hauden bie to Sied jesat. Un especially to dee Tiet wia daut sea Mood, daut de Wätfrues worden veleicht sea to Sied jesat, daut kjeena dee wudd halpen, un dee worden auleen jeloten. Un de Kjinja, waut nich Elren hauden, dee worden to Sied. Un fa soone Menschen wieren väl to Sied jesat. Un, oba hee sajcht hia fa ons religion, wan daut saul rajcht sennen, wan wie daut dan rajcht doonen. Un daut haft wada krakjt met daut to doonen. Gott leewen. Un wie haben aundre Städen em Nieen Tastament sajcht daut, daut wie kjennen nich sajen, daut wie Gott leewen doonen, wan wie nich ons Näakjsta leewen doonen. Daut jeit toop. Gott leewen un ons Näakjsta leewen, daut jeit toop. Wie kjennen nich sajen, daut wie sent Gott goot, wan wie ons Näakjsta nich goot sent. Wie kjennen nich Gott leewen onen ons Näakjsta goot sennen. Un wäajen ons Näakjsta, wie ekj säd daut latst, daut wie sent jemoakt en Gott sien Image. Un Gott haft aule Menschen jemoakt un wie sent aule von Gott un haft aules jemoakt. Un doaderch, wan wie Gott leewen wellen, wie motten uk dän Näakjsten leewen, wiels daut sent aules Gott siene, especially Jesus siene Nofolja, daut sent Poat von de Famielje un wie sellen de Leew bewiesen. Ekj well noch een kjlien bät toom daut hia aula toopbrinjen un toschluten. Een Call to Action. So, waut doo wie hia nu met, waut wie hia doonen? Wie haben nu von Gott sien Wuat jeläst. Wie haben een bät nu jekjikjt, waut deit Jakobus sajen, waut deit Jakobus lieren. Jakobus haft ons bloos wieda jelieet, waut de Proverbs aul sajen deed from the Old Testament un waut Jesus jesajcht haft. Hee deed ons aunsporen, woo wie daut sellen utläwen, waut wie met doonen. Un ekj well hia een poa Dinja, kaun ekj faststalen, waut wie hia kjennen met doonen un Dinja veleicht dolla derchdenkjen, soo aus wie proowen to läwen un aus Christen en dise Welt, wua doa väl Sind es, uk daut wie wellen mea, mea soo aus Jesus woaren, wausen en ons jeistlichet Läwen, nich stonen bliewen. Un daut es dit, Numma 1, horchen. Un eenjemol toom horchen, dan mott wie bät sachta sennen. Slow down toom horchen, nich? And we have this, I think it's from the Psalms, wua wie doa haben, "Be still and know that I am God." Un eenjemol sell wie stell woaren un mol horchen. Un nich emma soo drock sennen un soo bosich sennen un soo lud sennen. Un wan daut to dee Tiet, en de Bibeltiet aul Menschen aul wort aunjeroopt, daut see sullen stell sennen, sachta sennen, toom horchen, daut see Gott kunnen hieren, woo väl wichtja es daut vondoag dän Dach, wua wie soo bosich, de Welt soo bosich aules es, un wie wellen aules nu haben un nu haben, un wie sent oppjespeedt. Soo, wie motten bät noloten, dan mol horchen. Waut sajcht Gott sien Wuat? Waut well Gott to mie räden derch sien Wuat nu? Un daut nich bloos läsen, 'cause wie kjennen daut gonen läsen, un krakjt soo aus met de Biespel waut Jakobus deed, wie kjennen een Spieejel kjikjen, fuatgonen. Un wie kjennen daut Wuat Gottes läsen, un wie kjennen fuatgonen derch dän Dach, un nuscht aun denkjen, waut wie jeläst haben. Läs daut, denkj doaderch, hia, horch, nemm daut aun. Un dan daut tweede Dinkj es, slow to react. Sacht sennen toom fuaz waut doonen ooda waut sajen. Un wie sent foaken soo haustich reed toom reacting. Un soo, wan wie daut Dinja derchdenkjen, un ea wie waut sajen, ea wie waut doonen, ea waut wie veleicht een bät oppjerecht woaren, ea wie veleicht een bät vedrisslich ooda doll woaren, denkj doa mol een kjlien bät derch. Un daut es goode advice. Dit es Weisheit, waut wie kjrieen von Gott sien Wuat. Un wie weeten, daut woat en ons Läwen Unjascheet moaken daut. Un dan hieet daut soo väl un uk bie de, manche Menschen un bie de Oabeit es daut, wan see een kjlien bät Tiet, something met Tiet jäwen, dan komen Dinja een bät dol un woat dan een bät kola. Un daut onse Famieljes, wan Dinja een bät tense sent un wan Menschen een bät oppjerecht woaren, jeff daut een bät Tiet. Un dan doo doa waut met, soo daut wie kjennen met een kloare Jedanken, waut wie haben derchjedocht, waut doonen, because denkj doa mol wada aun, waut wie latst nu kjikjen, woo stoakj onse Tung es. Soo, daut es wichtich, slow to react. Dredde Dinkj, un daut latste, do good works. Doo eene goode Oabeit. Wie sent, un derch daut Christenheit, daut es soo väl, waut, un daut es wichtich. Wie woaren soo väl jelieet, daut es nich derch goode Works, daut wie seelich woaren. Wie sent seelich derch ons Gloowen auleen. Un daut es 100 Prozent soo, un daut es wichtich, daut wie daut kloa haben un weeten. Oba de goode Works, daut es something, waut saul rutkomen von ons Gloowen, daut wie daut utläwen doonen. Un daut es, waut Jakobus ons hia wiesen deit. Ons Näakjsta goot sennen. Love your neighbor. Love God with all your heart. Un de goode Oabeit doonen nich fa ons, fa onse ieejne benefit, woo ekj opp Enjlisch saj, nich fa ons selfst. Goot doonen, daut mie schmock sitt. Doo goode Woakjen. Wan kjeena doa waut aunwoaren. Jo? Wan du somebody Help fält un du jefst dän Jelt, ooda du hast somebody, dän fält Help un du woascht dän halpen. Un du weetst daut 100 Prozent, nä, kjeena woat daut never weeten en onse community, en onse Kjoakj. Doo daut, wäajen daut es daut rajchte Dinkj to doonen. Daut es, waut wie aus Christen sellen doonen. Un wan Menschen daut nich fa ons selfst doonen, oba fa dän Näakjsten doonen. Wan wie daut fa dän Näakjsten woaren doonen, wan du daut deist, daut de Näakjsta woat bäta auf sennen wäajen dit, dan es daut Gott siene, daut es daut goode Woakjen, waut doa von Gott kjemt, wan wie daut nich fa ons selfst doonen. Un doot daut, wäajen daut Gott leeft junt. Gott leeft ons, dee haft ons nu aul leef. Du kaust nuscht doonen, du kaust nuscht doonen, toom daut Gott die woat mea leewen aus hee aul deit. Soo, du brukst nich proowen gonen goode Woakjen doonen, toom hopen, daut Gott woat die mea leef haben, ooda woat die mea Jnod jäwen. Daut es nich, waut daut schaufen deit. Hee haft Leew fa ons, un wie kjennen nuscht met doonen, woo groot dee Leew es. Un wie kjennen daut nuscht doonen, daut hee ons woat mea leewen ooda mea Jnod jäwen. Daut haft hee aul fa ons jejäft, freely. Un daut es, wuarom wie aus Christen siene Kjinja, aus, jo, von de Famielje Christus sent, Jesus siene Nofolja, Wie läwen nu bie, wäajen Gott dit fa ons jedonen haft. Nu kjenn wie metoabeiden. Wie kjennen metoabeiden met Gott siene Oabeit, waut hee hia opp de Welt deit. Mank de Menschen, mank siene Menschen, hee deit ons toropen, dee Poat von de Famielje sennen, hia metoabeiden, toom Gott aul de Jnod un Ea jäwen, un wie kjennen bloos doa metläwen un metdeelen. Waut fa een groota Väarajcht es daut nich? Ekj well met disen Varsch tooschluten, Matäus 25, Varsch 40, Jesus sajcht es dit: "I tell you, whatever you do to one of the least of these brothers and sisters of mine, you do for me." Jesus sajcht, waut emma du deist fa dän Näakjsten, fa dee, waut du aunjeseenen es, es weinja aus eena, oba veleicht väl to dee Tiet wort to Sied jesat, the least of these, waut du fa dän Näakjsten deist, daut deist du fa Jesus. Dankscheen, dan woa wie noch een poa Jebäd. Voda, wie komen ver die. Wie danken die fa dien Wuat, waut daut soo kloa wiesen deit, woo wie aus Christen hia opp dise Ieed kjennen läwen. Un daut wie daut kjennen Poat nämen von dit, daut du soone groote Leew hast fa ons un ons hast aunjeroopen en dit. Wie danken die doafäa, wie danken die fa dän Heiljen Jeist. Un wie bäden, daut dien Wuat un de Jeist ons waut wiesen von die, soo aus wan wie en dän Spieejel kjikjen, daut wie kjennen seenen, woo fa een Poat von ons Läwen wie veleicht sellen Dinja loosloten un aufsaten un woo wie sellen Entscheidungen moaken, toom bäta Nofolja sennen fa Jesus un een bätret Licht sennen en dise Welt. En Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen, John. Jo, ekj jleew, jieda eena woat veschiednet han rutjekjräajen von de Aundacht. Mie diat et nich sea lang, dan haud ekj jenuach jehieet, dan wia ekj aul reed fa de Wäakj. Un ekj haud aul een Deel Dinja to met schaufen, oba soo aus John säd, daut de Bibel, ekj haud daut nich ea soo jehieet, de Bibel es een Spieejel. Un dise Wäakj, ekj läs miene Bibel un ekj läs sea interessaunt. Ekj wist daut nich, hee wudd Matäus 24, oba Matäus 24 es daut latste Kapitel, waut ekj läsen deed dise Wäakj. Un aus ekj daut jeläst haud, dan docht ekj soo, dan worden mie de Uagen op. Oh man, hia es something, waut ekj seenen kaun, waut ekj mie feelen doo, waut ekj saul doonen, waut ekj noch nich jedonen hab, waut ekj met aufschuwen doo. Un soo de Bibel, daut stemt, daut es een Spieejel. Un waut deit eena doamet? Un soo foaken ekj fa mie, ekj moak miene Bibel too un dan schwind Koffe drinkjen, dan schwind no Oabeit foaren un dan schaufen un dan bie een Dach haft eena aul vejäten, waut eena jeläst haft ooda waut eenem daut jeholpen haft. Soo. Jo, sea väl mol dankscheen, John. Un soo aus hee uk säd, daut wie sent jerat, dise Woakjen woaren ons nich raden. Wie sent Gott siene Kjinja un doawäajen doo wie dise Woakjen doonen. Doawäajen daut de Heilje Jeist ons bie schaufen un ons Dinja wiesen, woo wie bäta kjennen doonen. Wie haben twee Bekauntmoakungen dise Wäakj. Eent es Men's Camping, wua de Mana met äare Kjinja toop doonen, met äare Junges toop doonen foaren campen en Arkansas. Jieda Joa, jeit sea scheen. Soo, doa en see hinjen, doa es een Sign-up Sheet, wan du west mea Information weeten, wan du interessieet fa best. Wan du uk nich Kjinja hast, ooda Junges hast, waut du metnämen deist, kaust du wäajen uk komen. Oba du kaust die dien Nomen un diene Phonenumma oppschriewen. Dan kjenn wie die en de Grupp nämen un mea Information jäwen, wan du interessieet best toom campen foaren. Wanea es daut noch mol? Oktoba? Oktoba 18. Fangt daut aun. Soo, daut daut opp jun Kalenda schnapp. De tweede es, soo aus wie latste Wäakj säden, wie woaren een WhatsApp, nich een WhatsApp, een Care Group Sign-up Sheet haben. Soo, doa hinjen uk, ea jie rutgonen doonen, aun de linkje Sied, doa sent de beid Sign-up Sheets. Eena toom campen un eena toom, wan jie interessieet sent fa een Care Group joining, wan jie interessieet sent fa Bibelstund haben derch de Wäakj met eene kjliene Grupp, dan kjenn jie june Phonenumma doa oppschriewen, dan woa wie junt mea Information jäwen fa daut. Daut es aules waut wie haben vondoag, dise Wäakj. Soo, jie sent entloten un seenen wie ons näakjste Wäakj. Hat eene goode Wäakj.